الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. ТӀаккха вай доьшуш дара Китабу ттавхьид аьлла долу жайна. Вай кхечира: باب من الشرك لبس الحلقة والخيط ونحوهما لرفع البلاء أو دفعه аьлча. ХӀара дакъа ширках ду хӀума ехкар, масалан, тай хуьлу иза, муьлхха а коча хуьлуш йолу браслет хуьлу иза, масалан, иза я коча тай дехкар, я куьйга тай дехкар, أو نحوهما, иза я цаьршиннах тера йолуш йолу хӀума а, لرفع البلاء أو دفعه. Бала шегара дӀабалийтархьама, я и бала шега ца кхачийтархьама стага иштта хӀума йоьхча, я иштта хӀума шена тӀевелча, иза ширках ду. Ткъа бусулба стаг даима АллахӀан тӀе болх буьллуш хила везаш ву. Вай билгалдаьккхира тавхьид бохучух лууш дерг хӀун ду, шахӀадатах лууш дерг хӀун ду. ТӀаккха и тавхьид кхочушйинчун ял хӀун мел йоккха ю. ХӀинца эцу тавхьидан дуьхьал догӀуш долу хӀуманаш хьахо волавелла муаллиф. И коча хӀума воллар, шен дог тешам болуш, эцо шена цхьа пайда бо аьлла, иза масийтта декъе декъалуш ду. Цхьацца хенахь доккха ширк хуьлу иза, ша основе жима ширк ду иза лоруш, цхьацца хенахь доккха ширк хуьлу иза. Маса, нагахь санна, и коча хӀума оьллина волу стаг, я и тӀеоьхна волу стаг, цунна ойла елахь, цунна убеждение елахь, хӀокху тайно ду шена гӀо деш аьлла. ХӀокху тайно гӀо деш ду шена аьлла, иштта хьолехь и валахь, тӀаккха АллахӀ воцуш, масалан, деккъа хӀокху тайно шена гӀо деш ду, хӀара тай ду массо хӀума деш дерг аьлла валахь, тӀаккха доккха ширк ду цо деш дерг. ХӀунда аьлча цунах Дела вина цо. Амма нагахь санна хӀара бахьана ду, амма ша дерг деш верг АллахӀ ву цо бахахь, тӀаккха жима ширк хир ду иза. ХӀунда аьлча АллахӀ Дала дина дац бахьанаш. Куьйга тӀе, масалан, куьйга тӀе тай дехкарх, хьуна бӀаьрг ца хуьлуш, коча ахь хӀума олларх, хьо вочу хӀуманах ларлуш, иза бахьана АллахӀ Дала Ӏазза ва Жалла дина дац. Иштта нагахь санна стеган убеждение хилахь, АллахӀ ву ша дерг деш верг, хӀара бахьана ду аьлла, тӀаккха жима ширк хир ду иза. Ткъа жима ширк доккхачу къалла а доккха ду иза. Зина дарал доккха ду иза. Иштта, масалан, нагахь санна и тӀеоьхна йолуш йолу хӀума цхьана дарбана йоьхна елахь. Масалан, цхьацца медицинский, цхьацца браслет хуьлу иза, я кхин хуьлу иза. Иза мегаш ду, основа шен мубахь ю иза, нагахь санна действительно цуьнгара хуьлуш пайда балахь. Я стаго цхьа хазаллина и йоьхна елахь. ТӀаккха и тӀеоьхна йолчу хӀумане хьаьжжина хир ду. Хазаллина, масалан, ша цхьана хӀуманна дуьхьа йоьхна яц иза, ша кху пайда бийр бу аьлла йоьхна яцара, просто хазаллина йоьхна ю ша аьлча. Масалан, браслеташ йоьхкуш, кхин юхкуш волавелча, цигахь зударех тарвалар хир ду. Бахьанаш, Ӏабдуррахьман бин Хьасанас боху: الأسباب لا يجوز منها إلا ما أباحه الله تعالى ورسوله. Бахьанаш мегаш дац АллахӀа, цуьнан элчано Ӏазза ва Жалла магийнарш бен. مع عدم الاعتماد عليها. Иштта эцу бахьанашна тӀе болх буьллуш вац хьо. Бахьанашна тӀе болх билла безаш вац стаг, бахьана лело деза, амма цунна тӀе болх билла ца беза, АллахӀана тӀе болх билла беза. وأما التمائم والخيوط والحروز والطلاسم ونحو ذلك مما يعلقه الجهال فهو شرك. Амма наха коча ухкуш йолу, масалан, и цхьацца хӀуманаш, тайнаш, тӀаккха цхьацца тӀе йозанаш яздина долу кехаташ, джахӀил наха лелош долу хӀуманаш, فهو شرك. Иза ширк ду. يجب إنكاره وإزالته بالقول والفعل وإن لم يأذن فيه صاحبه. Цундела эцу хӀуманна инкарло ян еза, иштта стагехь вайна гича. ДӀаяккха а еза иза. Инкарло еза дашца а, вай Ӏамалца а. Цуьнгара хадийна дӀаяккха а еза иза, дӀакхосса а еза иза. Цо хьуна пурба ца деллехь а. وقول الله تعالى, АллахӀ Дала боху: قل أفرأيتم ما تدعون من دون الله إن أرادني الله بضر هل هن كاشفات ضره أو أرادني برحمة هل هن ممسكات رحمته قل حسبي الله عليه يتوكل المتوكلون. Ахьа ала, боху АллахӀ Дала, АллахӀ воцуш аша шайга доьхуш болчара соьга АллахӀа цхьа зе кхачийцича, и зе соьгара дӀадоккхур дуй цара? Я АллахӀа суна цхьа къинхетам балийча, и къинхетам соьх сацор буй цара? Ала: حسبي الله, кхачаме ву суна АллахӀ. عليه يتوكل المتوكلون. Цу АллахӀан тӀе болх буьллу-кх, АллахӀан тӀе болх буьллийла-кх болх буьллучара. ХӀара аят ша основехь доккха ширкехь доссина дора аят. Нагахь жима ширк а чулоцу хӀокхо. ХӀунда аьлча адам дог а, цу адамийн дог а АллахӀаца хӀоттийна хила везаш ву иза. Адаман тӀе болх бина хила везаш ву иза. Керста нах цӀуйшан шайн цӀуйшан тӀе болх буьллуш хилла уьш. Ткъа бусулба стаг цӀуйшан Ӏибадат деш вацахь а, делахь эцу кегий хӀуманашна, масалан, тӀе болх буьллуш хилахь, тайнаш а, тӀулгаш а, масалан. Иза цуьнца догӀуш хӀума дац. ХӀунда аьлча доллу хӀума массо а чӀагӀо АллахӀан тӀе болх бина, АллахӀан тӀе болх бина хила везаш ву иза. ТӀаккха АллахӀан тӀе болх бина хилар, цуьнца хӀоттавелла хилар, цуьнца дог хӀоттийна хилар дӀадолу, нагахь санна тӀедиллина тайий, тӀейихкина хӀуманаш а цара дӀадоккху иза. ТӀаккха именно и тай ахь коча ца велчи, хьан, масалан, цунах цхьа убеждение ялахь, хьан киснахь далахь, изза хьукм ду цунна. Я, масалан, гӀайбе кӀел урс диллина, хьан гӀайбе кӀелахь урс хилча, масалан, жин тӀе ца догӀу моьттуш убеждение йолуш, иза а жима ширках ду, масалан. Я цхьа хулакъа хӀокху цхьа сийний болуш бӀаьргаш, цхьа сийна бӀаьргаш хуьлу-кх вайн, хьалаухкуш. ТӀаккха бӀаьрг ца хуьлийта я беркат тӀедоуьйта бохуш долу. Иза а ширках ду. Иза дӀадаккха деза. Иза адамо йина хӀума ю иза. Цхьана заводехь еш, хьахоьцуш хӀуманаш ю уьш. Цара хьуна хӀун беркат тӀедахьар ду? Я хьоьгара хӀун зе дӀадоккхур ду цара? Адамо йина хӀума ма ю иза. Хьоьга а ялуш ю и хӀума. Хьан хьекъалца ойла йичи, кхин даккхий хьекъалш йолуш хӀума ма дац иза. Ахь тай дихкича хьоьгара хӀун бала тӀе дӀабер бу? Я хьуна хӀун бала юхкетар бу? Аса оццул кхетам боцуш муха хир ву стаг? Бусулба стагана мегар дац эцу хӀуманашах теша а теша, царна тӀе болх билла. Иштта и дӀаводахь, даккхий жима ширкаш деш ву иза. Я жима ширк даккхий къиношал доккха ду. عن عمران بن حصين أن النبي صلى الله عليه وسلم رأى رجلا. Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьа стаг гира. في يده حلقة من صفر. ЦӀестах цхьа зӀе тайпа хӀума яра цуьнан куьйгахь. Меддах йина. فقال: ما هذه؟ Элчано элира: хӀара хӀун ду? Цигахь Ӏелам наха, Элчано хаттар деш аьлла иза аьлла. И маьӀна дина, тӀаккха я Элчано цунна инкарло еш, хӀара хӀун ду ахь лелош дерг аьлла. Иштта аьлла хила а там бу боху. ХӀара хӀун ю хьан куьйгахь ерг? قال: من الواهنة. Цу стага элира, иштта лазар цунах юхатухуш дара. Вахина иза цхьа лазар ду стаге куьйге кхочуш, белшах, куьйгаца, масалан, доьзна ду иза. Адам гӀелдеш иштта цхьа лазар ду-кх иза. Цунах ду шен иза аьлла. فقال, Элчано элира: انزعها, дӀаяккха иза. فإنها لا تزيدك إلا وهنا. Хьо баккъалла а кхин а гӀийлаллехь а, сингаттамехь а совваккхар бен кхин хӀума дийр ма дац цо. فإنك لو مت, или لو مت ала мега, وهي عليك ما أفلحت. И хьайна тӀехь йолуш, хьо веллехьара, цкъа цкъа а декъала хир ма вацара. Я хьайн тӀаьхьа йолуш хьо веллехьара, цкъа а декъала хир ма вацара хьо. Мел доккха ду иза. Цкъа адам декъала хуьлуш ца хилчи, и тӀаьхьа йолуш велча. ТӀаккха дӀаяккха еза бусулба сага, цхьа а дона оцу хӀуманашах тешаш хила везаш вац. Цо мелхо адам кхин а шен сингаттамехь совдоккху. И цхьа а хьуна тӀедахьаш хӀума дац цо. Ӏабдулла бин, аьлча Мухьаммад бин Ӏабдул-ВаххӀаб, цо шен масаилашкахь хьахадо хӀокху жайни. Цигахь ду стеган жахӀлалла, цунна ца хаар бохуш долу хӀума бехказло ца хилар. ХӀунда аьлча цу Ӏимран бин Хьусайн, цунна хууш ца хилла иза, масалан, и куьйга йохна йолу хӀума, иза мегаш доцийша леладан. Делахь элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла: «Хьо и тӀаьхьа йолчу веллехьара, цкъа а декъала хир ма вацара». Цундела иштта долчу вопросашкахь ца хаар бохуш дерг незнание оправдание яц. Лаха еза стаго, Ӏилма лаха деза, Ӏамо деза, тавхьид хьокъехь долуш долу хӀума. وله عن عقبة بن عامر مرفوعا. Иштта Ӏукъбат бин Ӏамиро дийцина, элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира аьлла: «من تعلق تميمة», тамим тӀе а веллина волу стаг, тамим, иза адамо шена цхьа хӀума кхочуш хилийтархьама, цхьа беркат тӀедар, я цхьа зе шех юхакхетар, иштта кхочуш волуш хӀума ю-кх иза. ЗаьӀ хуьлийла, тай хуьлийла, иза башхалла дац. И кхочуш веллина волу стаг, «فلا أتم الله له». Цунна АллахӀ Дала цо дагалаьцна долу хӀума кхочуш ма дойла, аьлла, элчано доӀа дина-кх цунна. Элчан доӀанна АллахӀ жоп луш ду. «ومن تعلق ودعة فلا ودع الله له». Иштта, масалан, хӀорда чуьра хьалабоккхуш цхьа тӀулг тайпа, цхьа хӀума хилла цара кхочуш уллуш шайна лелош. Иза кхочуш веллинчо АллахӀ Дала паргӀатонгахьа ма вуьтийла иза. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, доӀа дина-кх. Цундела хаьа вайна, цу стага мел чӀогӀа кхочуш хӀуманаш эхкарха, балангахь совваларий, цхьа кхин хӀума а хир дац цуьнгахь. Кхин цхьа а хӀума цунна дика хӀума тӀедахьар дац. ХӀунда аьлча элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, доӀа дина дела. И кхочуш веллина аьлла хьахийна-кх хьадисехь. Кхочуш ца велчи, эцу юкъе волу стаг, масалан, вай масал ма даладара. ДӀавуьжучу, масалан, гӀайби боху урс диллар. Я чу, масалан, цхьа бӀаьргаш хьалтохар. Я, масалан, цхьа говрийн лан дӀадетташ, масалан. Я машен чу цхьа суьрхьанаш хьалаюхкуш. Цара, масалан, цхьа беркат дахьар ду, я зенах юхатур ву моьттуш, иштта. Эцу Ӏалашонца царний, делахь иза хӀокху юкъа догӀуш ду. АллахӀ кхочуш ма дойла царна, цара дагалаьцна долу хӀума аьлла элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. وفي رواية, кхечу риваятехь аьлла: «من تعلق تميمة فقد أشرك». Иштта и кхочуш хӀума юхкуш волу стаг, ша цхьа зенах ларвархьама я и зе шегара дӀаайдалийтархьама, «فقد أشرك», цо ширк дина аьлла. То есть, и ширк цу стеган даг чохь долу хӀумане хьаьжжина хир ду иза. Нагахь санна цо шена цхьа пайда а бахьаш, иштта ду аьлла дина делахьа, тӀаккха хӀокху хӀумано пайда а бахьаш, АллахӀ воцуш деккъа эцу хӀумано шена пайда бойлахь, тӀаккха доккха ширк хир ду иза. Ара бахьана ду, тӀаккха ша дерг деш верг АллахӀ ву аьлла, иштта эцу убежденица лелош елахь цо, тӀаккха жима ширк хир ду иза. Ткъа цхьаболчу нахара хьадис гӀийла ду аьлла, тӀаккха ширк дац иза аьлла. Хьадис ша гӀийла далахь а, сахьабашкара деана иза ширк хилар. Ӏабдуллах бин МасӀуда шен хӀусамнанан тӀехьа гина-кх цунна цхьа тай хӀума. И тай хадийна цо. Хьаэца хадийна цо. Цул тӀаьхьа аьлла Ӏабдуллах бин МасӀуда: «إن آل عبد الله بن مسعود أغنياء عن الشرك». Ширк дарха Ӏабдуллахь МасӀуди доьзал цӀена бу-кх. Кхачам бу-кх царна и ца дан. Эцу ширке хьашт бац уьш аьлла, хьаэцна куьйгахь йолу хӀума хадийна цо. Ткъа Ӏабдуллахь бин МасӀудо ширк ду иза аьлла. Цундела иштта хӀума вайна гичи, вайн доьзал куьйгахь хьаэцна хадо еза, дӀаяккха еза. Ахь хадочу хенахь шех зе юха а ца толуш йолу. Тайно, хьуна хьоьх хӀун зе юхатур ду цо, я хьуна хӀун тӀе дика дахьар ду цо. ولابن أبي حاتم عن حذيفة أنه رأى رجلا في يده خيط من الحمى فقطعه وتلا قوله. Хьузайфатан цхьа стаг гира, шен куьйгахь тай долуш, масалан, дагарх ларво бохуш лелош. Цо хьаэцна хадийра иза. Цул тӀаьхьа АллахӀан дош дийшира цо: «وما يؤمن أكثرهم بالله إلا وهم مشركون». Дукхахболчара цу АллахӀца ийман ма ца дуьллу, цара цунна ширк деш бай. Массо а хӀума хьакхолуш верг АллахӀ хилар къобалдо цара, амма Ӏибадат дарехь, белхаш тӀедахкарехь АллахӀца накъост во цара. Хьузайфато цаьрга хӀумма ала а ца волуш, стаге хӀумма ала а ца волуш, хьаэцна хадийна иза. Цигахь билгалдолу вайн, стагера пурба доцуш а, иштта нагахь санна цхьа ширкан белхашах долу хӀума цунна тӀевоьллина делахь, хьаэцна иза хадо мегаш хилар. Иза Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «من رأى منكم منكرا فليغيره بيده», аьлла, шуна нагахь санна цхьа мункар гахь, аш хуьйцийла шайн куьйгаца. Шайн куьйгаца ницкъ ца кхачахь, матца, матца ницкъ ца кхачахь, шайн дагца. Иза уггар гӀийла ийман ду. Цундела Хьузайфато шайн ницкъ кхачаре терра, шен куьйгаца хьаэцна хадийна дӀаяьккхина иза. Иза нагахь санна цигахь хьуна цхьа цул доккха зе хир дацахь. Ахь хадича, масалан, хьуна еттар йолуш, я хьуна цхьа зе хир долуш хьал далахь, амма тӀаккха маттаца аьлла кхачам бийр бу ахь. Масалан, баккхийчу нахера хьаэцна хедийла дац иза. Амма нагахь санна хьол жиманиг, кӀант, вешин кӀант, я, масалан, иштта цхьа хьан мелла а цу тӀехь урхалла долуш болу нах, цаьргара хьаэцна хадор ю. Я, масалан, стаг амир ву. Амир ву, масалан, цунна ницкъ бу иштта хӀума дан. Шен ницкъ царна хӀума хийца йиш ю цунна. Нагахь санна и дан йиш яцахь, маттаца эр ду, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀара ширк ду аьлла, хӀара лело мегаш дац. АллахӀан тӀе болх била беза, хӀара тай ду, хӀара адамо йина хӀума ю, хӀокхунгахь цхьа а бахьана дац, хӀокхо тӀедахьаш зе, хӀокхо цхьа а зе юхатухуш дац, я беркат тӀедахьаш дац. Мелхо адам зенехь совдоккхуш ду кхо, хӀунда аьлча кхунна адамийн дог хоттаделла ду эцу хӀуманца. Эцу куьйга юьллина йолу эцу тайца, я чу хьалаоьллина йолу эцу цхьана хӀуманашца, цаьрца дог хӀиттар. Я, масалан, иштта цхьаболчу наха, ахь ахча делча, мах болийча, масалан, и ахь мах болийча, и ахча хьаоьцу, и хӀуманашна тӀехьоькхуш, дика дӀагӀур йора бохуш. Иза эцу ширках ду. Ахь и массо хӀуманна тӀехь хьаькхча, хьуна АллахӀ Дала эцу дийнахь яздина долу рицкъ хьан дӀагӀур ду. Хьуна яздина долу рицкъ хьан тӀедогӀур ду. Хьан йохка язъелла йолу хӀуманаш йохкалур ю. Язъелла йоцурш йохкалур яц, ахь и мел чӀогӀа тӀехьекхарх, ца хьекхарх. Цундела бусулба стеган дог даим АллахӀца хоттаделла хила дезаш ду, АллахӀна тӀе болх биллина хила дезаш ду. Цо хьуна цхьа зе далийча, и хьоьга юхатоха цхьа а хӀума яц, я цхьа а адам дац. Цо хьуна къинхетам балийча, цу АллахӀа къинхетам хьоьга ца кхачийта цхьа а вац. والحمد لله رب العالمين.